Cek. Nana balenge ena monyo langa anga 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 aku ayudai karangan anak arang Badanyo rame ladingi ingi ingi jorenai banyak asiginya manyu oi sigi nyanyo ko nana bakanda Allah dianga anga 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 agiang ayudai dicubo cubo mandendangkanyo mandendang angkanyo ko udai Allah talon songmuda barangga angga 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 agian ayudai gadangkan urang magironyo oi magironyo oi nanti
Thank you.